Tullinnguullugu aallakaatilerpoq kalaallit oqaluttuatoqaat toqqorsivitsinneersoq. 1999-imi immiussaavoq Stephen Hallmannip atuffassissutigissavai oqaluttuaatitoqqatta ilaat marluk, Amaarsiniooq aamma Kivio. Ullumikkut atuffassissutigissavakka oqaluttuaatitoqqatta ilaat marluk, tassalu Amaarsiniooq aamma Kivio. Siullermik Amaarsiniooq. Kangerlussuunngooq anigguani saqqaata tungaani nuliariit najugaqarlutik. Ilaanni nulia naartulerpoq. Naartugami, naartugami erneriallarami panissaarluni. Panissaarami soorlu inuppassuarnik ilaqalersut, meerannguaq taanna nuannaringaaramikku. Nuannareruttulerlugu unnukkut eqeeraraaq kingulliullunilu sinilersarluni. Aatsaat unnuarullaraa sinileraangat kiffaat innararaaq. Unnuarullaraangat innaraangami ullaakkut iteraraaq, sooruna ajoraanngilaq. Ilaanni taamaalluni unnuarullaraa innartikkamiuk suliassani suliarereeramigit innassagaluarluni talukkut alakkariallaramiuk taama peqarluinnanngilaq. Ujarlilerallarluni arnaa itertiinnaqaa. Itertiinnarallarlugu marluullutik ujarliinnaleqaat. Ujarlilerallartillugit aamma angutaa itiinnaqaaq. Tusarallarlugu kamaannaqaaq kiffanilu toqukkumallerlugu. Toqukkumalliinnariallarmani oqarfigaa: Kujalitsinnut apeqqutigigaluassavara, taakku angakkortalissuupput. Naalagarsuata naalapalaaginnarpaa. Unnuaa sininngillat paninnguartik maqaasinermit. Ullaaralaannguakkut aallaannaqaaq tusarniarlugu taakku angakkortaqarmata. Ulloruleriallaraa ersiinnaqaaq angakkorsuaq nassarlugu, taavalu tulaannaqaat. Majuaramik taannaqa nerisassaminnik utaqqileraluarput. Ullorsuaq nerinngiinnaqaat. Kiisa ualimut aallaannaqaaq sunnguamik nerinatik. Kiisa qaaqaartaannaleqaaq angakkoq toorneqqullugu. Angakkup qaamagitsiaannaqaa. Kigaatsumillu qaaqaartarnera akulikilliartorluni. Suli palleqqajanngikkaluaq taamaattoq igalaat matoortiinnaleqai. Toorniuaraluaramik sunnguamik malugisaqanngillat. Malugisaqanngiinnallarmat kiisaasiit angakkuisortorsuaq kamaannaqaaq. Unnuaannarsuarlu angerlaqqullugu. Soorunami naalagarsiulerallarluni unnuaannarsuaq angerlaannarpoq. Tikikkami oqarpoq: Kingorna tuniniallariaanasiuk, unnuaannarsuaq angerlartippaanga. Ilaasa ajorilerlugu oqarfigaat: Piniariallarpat una nukappiatoqakasik tunniunniarisiuk. Taama oqariannguallartoq nuunnguamit nuiinnaqaaq, erniinnarlu suaarluni: Angakkumik allamik pissaanga. Taama suaariannguallartoq nalaalluni nukappiatoqaq aniinnaqaaq, illuttut siffiitsoq ajaappiartoq. Aneriannguallartoq tikkuarlugu oqarfigaat: Aatsaat tassa angakkoq, taassuma nalunavianngilaa. Taanna piumagukku periannguaruk. Akuerimmani tunniuppaa. Pigamiuk ilagalugu aallaannaqaaq. Pigamik, pigamik, nuna pallikkaluarlugu nukappiatoqaq kiisa taqqaanit pujualaartalerpoq. Nunamullu pilluni kiviinnaqaaq, kivillarlunilu niugami majuarpoq. Iseramik taannaqa nerisassaminik ilimasuleraluarpoq. Ulluugami, ulluugami ualimut aallaannaqaaq, sunnguamik iisaqarani. Tikeraarfissua qaaqaartaannaleqaaq. Nukappiatoqaq Kasiulli qaamagalugu oqaraqaaq. Suli qaamagitsiaraluarlugu taamaattoq igalassat matoortiinnaleqai. Matoorniariarmatigik qamitiinnaleqaat. Soorlu aatsaat qamisimatsiaannaleriartut uparuaannaleqaa. Tappava nunatami kangillermi amaarsiniup amaarsaraa. Qaammaruteqqummatik qaammarutiinnaqaat. Qaammaruteriarmatik inuusaatsakkamik nerisassaanik tuniortorlugu. Suutsaat tamaasa tuttut panertui ooreersimasullu nerilerpai. Nereruttuleriarmat ittuat oqaannaqaaq: Tassa uanga aaniaraluassanerpara. Taama oqarniariartoq nukappiatoqaq oqarpoq: Illiinnaq aagaluarukku pisinnaanngilat, kisianni uanga aagukku pisinnaavara. Pingaartorsuaq oqarniatarluni kingorna nillinngilaq. Innassallutillu nukappiatoqaq oqarfigaa: Uumaa kiffatsinnut innariarit, allamik innarfissaqanngilatit. Taavaana nukappiatoqaq niviarsiamik tutigaqalersoq. Tutiuitsoq. Aqaguani qaariarmat oqalulerpoq: Kangerlussuup qinnguanut kaliginiaqannga. Tappavunga pissukkaanilu oqarpoq: Tassa qimanniannga, aqagu ornikkumaarparma. Taama oqarlunilu siffiilunnguakasilluni timmuinnarsuaq sermersuup tungaanut aallarpoq. Taamaattormiaasiit unnunngitsoq sermersuarmut avalaannaqaaq. Illunnguaq qaammareqisoq ornikkamiuk iserfissarsioraluaramiuk naamik iserfissaqanngilaq. Qinerluni, qinerluni takuleriallaraa illup qaani qingarsuaq, qangali pujunnguarsi kiassuarmit, ilummut alakkariallarami killisaammut sannikarluni amaarsarigaa. Taavaana nipaa allanngortoq. Taannaqa sinissiileraluarpaa. Kiisa unnuaruutillarpaa suli taama ukumarusaartoq. Ajornaqimmat sininnavianngimmat isumaliulerpoq. Immaqaana sinngusileraluallaraanni. Sinngusinnguani appiinnaqaa. Apperiannguallartoq najangaannaleqaaq. Najangaannaleriallarmat persariinnalerpaa. Taamaallunimi nuillani qilusaannaleqaa. Amaagannguani peeriarlugu kilummut nallaannaqaaq sinilerlunilu. Sinilillarmat torsuussuatigut aqqartiinnaleqaaq. Aqqarterami katassua tikiinnaqaa. Tikikkaluarmigamiuk qaqinerlu ajulerlugu portuallaarmat. Taamaalluni kiisa peqqavilluni qaqiinnaqaa. Qaqigami qullersua tunoqqullugu meerannguaq tigunialerpaa. Kiisamiuna tigullaraa. Tigoriarmani meerannguaq qissasiinnaqaaq. Qissaseriarmat oqarfigaa: Qiaqinak, aaniarpakkit. Inuunngitsorsuarmiikkavit angerlaanniassavakkit. Katassua tikikkamikku aamma aqqarneq ajulerput. Taamaaginnarluni ajornaqimmat nakkariaannarluni aqqarnialerpoq. Allinngoriarluni nakkaannaqaaq. Tukkamilu qanga qinaallanguarsi. Anigamik arpaannaq siffiinniarlunilu kimmut aallarutiinnaqaa. Ingerlagami ungasilleriannguallartut aarimmi amaarsiniooq aniinnaqaaq. Aallaramilu soorlu kissaviarsuk piuinnallartoq. Tikiukkaluttuaannaqaaq. Taamaaleriarmat tigumiani iperarumajunnaarlugu utaqqiinnalerpaa. Aggillarami aarimmi amaraluttuallarpaatik. Atagersaasariarlugit Amaramigit qangali ninnaallannguarsi. Qanoruna iliorniassaanga? Eqqaaginnaleqaa, usi milluutiliuuteqarpunga. Qinngaannaqaa. Aatsaat nipangerniariartoq aarit ersiinnaqaaq sermip tungaannaaniit milloorluni. Milluutaa imunga tuttarinngilaq. Aatsaat soorlu aappassaanik miloriaraluartoq erniinnaq tikiutiinnaqaaq. Amaarsiniorlu sioraanit miloqaa pannaallannguarsi. Miloriallarmani amaarsinioq illalaaginnaqaaq. Qanoruna piniassavara? Usi kissaviarsuuteqarpunga. Qinngaannaqaa. Qinngarsiniariartoq aarit sermip qaagut nipaa tutsiutiinnarpoq kikkeersorluni. Qanga akisuannguarsi. Sukkatsisariarluni piuinnaleqaa. Aporamiuk qanga seqqunnguarsi. Milluutillu milorneranit sakkortunerulluni. Taama nipaqaraluanngilaq. Milluutillu milluutini tigujartorniaraa kissaviarsuup aporsariinnaleqaa. Amaarsinioq niparsalaarukkami. Illalaarniaqaaq qinaalulluariariartoq nuilarsua qilusaannaleqaaq. Ilaanni qiloriarmat timmiannguani tigoqqissaariarlugu nakkaannaqaaq. Tigussagaani taamak. Tigunngeriallarmani nikutserami arpalluni aallaannaqaaq. Milluutillu milorsarigaa, kissaviarsuup aporsarigaa, taava nakkutigiunnaarpaa. Kiisalumi nunatamut pissukkaluaannaqaa. Qimarratigisani nakkutigiunnaarlugu nunaviup tungaanut aallarutiinnaqaa. Kiisaana nunavimmut pissutillaraa. Seqinersuarlu nuilillartoq immamut pissuteqaa. Nukappiatoqqap ingerlakkamiuk sissamut pileriallaramik naammattoorluinnarlugu taavaana angutaa erseqataallartoq. Utaqqillugu tikiummat oqarfigaa: Paniit siulliullugu kimmukaanniarallaak, uanga qajakasiga passukkallassavara. Suli passunniarlugu avammut qiviariallarami taavaana tikiutileqataallartoq. Kalusiutillaatigalugu kimmut aallarpoq. Soorlu immaralaannguaq nunaminnut tikiinnaqaat. Nukappiatoqaq asangaaleramik soorlu itummami qeqqaniitiinnaleraa. Asaruttulerlugu paninnguat qialluni kiisa unnuuppaa. Unnuutiinnariallarmagu angutaa oqarpoq: Suna qissatigigaa misilissavara? Soorlu aatsaat qassuteriallaraatik oqarpoq: Tassa tappava tarninnguani qimassimavaa. Timinnguatunngooq aamma ilillugu nukappiatoqqap aagujaa tikiullugulu. Assigiingaaraminngooq soorlu ataaseq. Unnukkut innassammata sanileriissillugit innartippaat. Sinikkamik iteramik takoriallaraat ataasiinnanngorsimasoq. Taamanernillu ileqquni atillugu qiimaannalerpoq. Ingammingaasiit nukappiatoqaq arsulerujaat. Niviarsiaqqap angutaa oqalulerpoq: Allamik akilersinnaanngilakkit, nalinginnarnik tunigaluarukkit umiartaaraluaruilluunniit aserorpat peerutissaatit. Aana kiffannguarput pissavat, inuunerit tamaat tassani ikiussavakkit. Taavaana nukappiatoqaq misigaaq nuliaqalerluni pingaartorsuup kiffaa nuliartaaralugu. Nukappiatoqaq kinguliisa eqqartuinnaleqaat. Asumiaasiit qiasissaqanngitsoq, takusarniartigu. Nukappiartaasa takusarlugu aallaannaqaat. Oqalulerput: Pingaartorsuaq Qammavimminiinngikkuni panini nanisimassanngilaa. Qammavimminiippalli pania nukappiatoqqap nanisimassavaa. Qammavia erserniariarlugu qammavimminiingaarami. Pania nukappiatoqqap nanisimakaseqaa. Uiariallaramikku takuniagartik takuleralaarpaat. Arferup allorsua ulimajuarsinnaraa qasigissanik qarlilerluni. Kamii soorlumi saanertarissaartorsuit. Annoraa qangali tungujunnguarsi soorlumi allarnersuaq. Nikutseriarluni avammut qiviaannaqaaq. Pingaartorsuusoriniarlugu tupinnakasinguna siffiippallaaq qigujoq. Sunaaffa nukappiatoqaq aarit pania nanisimavaa. Ingerlagami igalaakkut itsuariarluni paamik qaanut qaqiniariartoq arnaq animmigami. Unami arnaq. Annoraa utinikuusaq atsipaassaraluit qallit qaarutaa siilikivik qalissaraluaq soorlu allaaqqissuakasik atermata oqalulerput. Tassa uatsinnut panii erligisaramiuk nukappiatoqakasimmut tunniuppaa. Angerlaramik tikikkami ilaminnut oqalualaalerput. Soorlu taava nukappiatoqaq allarsuaq. Pingaartorsuup pania nuliartaaralugu taaka pisuatsiaavoq. Imaallaanngooq pingaartorsuup nukappiatoqaq toqua tikillugu ikiunnguarujaa. Oqaluttuartoq Matiinarujuk Nuummiu. Amaarsiniooq atuffassissutigereerlugu kingulliutissavara Kiviu. Kiviuoruna avammukarumallerujoq. Avammukarumalluni piukkuulerami qaannani qaleriinnik amillaatigalugu aallassagami aaqqatikorpassuit katersulerpai. Amerlassusii naammagileramigit ilaanni ullaakkut iterami sila qimerluualaariarlugu Kiviu pikkusiinnakaseqaaq. Pikeriarsinnarluni taannaqa Kiviu avammut aallarpoq pujunnguaqaranilu. Nunat ersinniataariaraluaramik kiisa qaqqaannanngorput. Suli avammukarniarluni nunaarussiinnaqaa. Erseriallaramiuk immap qaava kujammullu avannamullu atalluni aappaluttuinnarsuusoq. Ornillugu uunga tikileriallaramiuk erngerlugit ilisaralugit immap kumappassui allatut ajornaqimmat pulammaffigiinnaqai. Pulammaffiginiariaraatik qajaa kiggikkamikku. Taannaqa Kiviup anigornialeraluarpai. Suli anigornagit qajaata amii qalliit nungullugit nakkartippaat. Kiviu allatut saperami aaqqatikorpassuit taannaqa igilerpai. Aaqqatikorpassuit nungullugillu kiisaakku qaangikasillarai. Qaangeramigit avammut soraanngilaq. Suli avammukassaqaarluni asumi nunarsuaq ersingaaramiuk. Uunga palleriallaramiuk nunarsuaq pukkitsuatsiaarsuaq. Tikikkamiuk kimmut sinilerpaa. Suli sinerniarlugu nuugaasannguaq uiariallaramiuk illutsiarsuaq pinngalu pinnga pujoorilluni inoqaranilu. Kiviu ataanut tulakkami isumalerpoq. Inoqaruni anisoqarumaarpoq. Tamaanga iserluni anisoqarsiilerpaa. Ulluminngortoq aneriallarami niviarsiaq oquuttani iluarsiartorlugit. Iluarseriarsinnarlugu taama iserpoq. Kingorna anisoqanngitsoq ulluminngortoq aneriallarami aamma arnaq utoqqaq qorfimmik anitsisoq. Isermat kingornalu anisoqarani. Taakkuinnaannguatsiarmata Kiviu majuarami isilerluni iigaata uui qiviariallaramigit inui assassui erngerlugit ilisaralugit. Uutai qilungatsiaramik. Iseriartorami isileriallarami taakku kisimiittut. Katakkut qaqisorlu sunaaffa arnaata oqarfigaa: Sunaaffa tikeraarteqarpugut, maanga kangujarniarit. Ingittorlu paniata puugutaq tigugamiuk taqqama anivoq. Muloortoq eqquteriallaramiuk puugutaq ulikkaatsiarami avalallugillu oqarpoq: Takanna inuup neqersui assassuilu isigassuilu ilanngullugit. Kiviu oqanngilertorluni oqarpoq: Uanga tamakku allerisarmigakkit. Taama oqartorlu puugutaq tunualerlugulu pania oqarpoq: Una qanoruna pisukasik. Puugutaq tunuariarlugu anigami eqquteriallarai panertut. Avalallugillu ippatimi ataanit passussigami ammuteriallaraa aqajaroq puuguttamut qisunnguamut kuileriallaramiuk qaamassagaluarmigami avalariarlugu asuuna oqarsinnarmioq: Merlartuatsiaat Maasiit orsorigamiuk qaamavoq. Kiviu nillinngilertorluni oqarpoq: Uanga tamakku allerisarakkit. Kingumut tunuariarlugit soorluuna sukasillartoq: Una qanoruna inukasik, kingornalu avalaaviginagu. Kiviup misissulerlugit ippataasa ataanni illuttut takuleriallaramigit inuup niaqorsui mikiarsiaat. Ingalluni ilimatsakkami unnummullu nerisaqarani. Unnukkut innassallutillu ippammut innaqqummanni Kiviu innassagami ilimatsakkallarluni, Kiviugooq imaannaanngitsukasiugami, sillisitoqannguani isertorlugu tigugamiuk uinini tamaat taneriarsinnarlugu ippammut innarpoq. Panigiikasiit taakku innarniariarlutik qannguisuinnarsuanngorput. Qannguileriarmata Kiviu sinittuusaalerpoq. Aatsaat qannguisuusaarnialersoq pania nipangeriataangaarami. Aalassagani qannguisuusaaginnarluni panikasia natermut pissikkami taama nipaqaraluanngilaq. Saniminut natermut tuttorlu Kiviu eqeersuummisuusaarniariarluni taama nipaqanngilaq illermut pissikkami. Qannguisuinnakasinngorpoq. Kiviu kingumut qannguinialeriartoq taanna pania qannguisorujussuulluni nipalanngueruppoq. Naalaaleriarmat Kiviu qannguisuusaarluni taama nipaqanngilaq natermut pissikkami Kiviu aalassagani qannguisuusaarniarluni tungaanut pappakkaluttuaannakaseqaaq. Kiviup isiginiarlugu itikasianit kannussassuaq nuilinnguarsinnarmioq. Taamaaseriannguarluni taama kisimi seqqorsuaq Kiviu nalaniartoq qiterpiaannaagut pissiffigigamiuk. Tullatsiaannarluni natermut nakkarami ilummuulaannguarsinnarpoq silammullu anersaarani. Taamaasiniariartoq arnakasia makitikaseqaaq kamavilluni allami nipaqarani: Usorsipamiallua napivoq pilluutiginiarlugu napeqaa savissua ulorsua panarsua napeqaa. Kiviu makiterasuarami aniniariarluni arnakasiata kingunerminit malikasillaraani qaannaminut pigami ikiitigaluni avalanniartoq arpatukasiulluni timangiukkami ulukasini tigumiarlugu tungaannaa pilattortuusaariarlugu soorluuna sukasillartoq. Immaqa imaasillugu uluattullaraanni. Aatsaat taamaasiniariartoq Kiviu tungaanut pulagaluttualerpoq. Aalatsilluni sumimmi makeqqavippoq. Makillunilu uumitsaakkallarlugu avataaninngaanniit saaterlugulu nuileriarlugu oqarfigaa: Immaqa imaasillugu nuillaraanni. Tungiminut allukaalikasillartoq avataaninngaanniit nueqaa tamakasiisalu toqullarlugit. Qimaannarlugit avammut nuna sinerlugu aallarfini alingaallarlugu ilaanni nuunnguaq uiariallaramiuk aammaana illu ataaseq. Ataanut tulakkami toqqorluni anisoqarsiileriannguallaraa aneriallarami arnaq niviarsiaq. Igalimi oquuttaa passuteriarlugu taqqama iserpoq. Kingornalu anisoqarani. Kingullermi aneriallarami aamma arnaq utoqqaq. Kingorna anisoqanngimmat niugami majualeriallarami pequutaasa amerlassusii. Iseriartorluni iseriallarami panigiit taakku kisimiittut. Iserniariartoq inuusaatsakkamik erngerluni pania aalanialillaatigaluni. Puugutaq annikkaa eqquteriallaramigit puiseeqqat neqaannaat qanga tungujulaannguarsi avalammigamigit. Kiviu perlileqigami soorlu silaaruttoq. Nerilersorlu panigiit oqaluttuutilerpaat. Tassa uagut angutitaqanngitsunnguugaluarluta sumik ajorsaateqanngilagut. Maani aqqutinni inussinngilatit. Kiviu oqarpoq: Naagga, aqqutinni arnarikasiit toqoqqajaqimmannga tamakasiisa toquppakka. Taama oqartorlu asuuku oqarmiut: Qujanaq toqussimagitit. Uagut angutitavut taakkukasiit nungukasillarmatigik uagut arnaannanngoraluarpugut. Ajorsarnerli ajorpugut. Makku avataasarpassuit isiginerpatit. Imarsuaq tinillaraangat puiserpassuit avataasersortaratsigik. Naammassisugullu ulilillaraangat nunamut pisaraagut. Majuarluta isersimalersugullu allamillu anorlilissanani takanannaannguaq. Tissoqaraangata taamaallaat uniarteraangatsigik. Kiviup ilaliutivippai. Aqaguani taannaqa tinilerpoq. Imarsuaq aanngaleriannguallartoq pania itsuarami tunuarlunilu oqarpoq: Aatsaat tinimut qiteqquppoq. Kiisa taama imarsuaq aanngarpoq. Aanngarsimaleriannguallartoq ilaanni itsuarami oqariaqqiinnartoq: Naammalerpoq, pikilerlutillu. Kiviup ilagissallugit pikilersorlu arnartaasa aperilerpaat: Nunamiutannguit inunngiligit? Kiviup oqarpoq: Angumapalaaraluarpakka ilaallu inugaripassullugit. Asuuna oqarmiut: Imanngarsuaq ittulaarpaloriallarpat arpaliutilerutta tamaviaarlutit arpanniallarumaarputit. Avataasarpassuit katersoriarsinnarlugit tasama aterlutik avalariallaramik tinissimagami takusassat amerlassusii. Arnartani puiserpassuarnik avataasarsuisut ilagalugit Kiviu avataasersuiniarluni arnartani qimalaarlugit takuleriallaramiuk pinningaarami ilisarinagulu. Pinnaritsaakkallarlugu avataasernialeriannguallarlugu kisianni oqarpallariarmat: Uumaanngaa, tamakku uagut pineq ajorpagut, unneraarsussuaruna. Taamaatiinnarlugu suli avataasersuiniarluni tusaraluarpaa imanngarsuaq ittulaarpaluttoq. Eqqaallunilu arnartani qiviariallaramigit taavaaku aallaqeersut. Tamavikasiat malillugit anguneq ajulerlugit kingumut qiviariallarami imarsuup ippissuartut isilluni malikkaani. Quilerratsalluni tamaviaarniaraluarluni kingunermini anguluttuaraani arnartani qaqisullu kingunermini angulaartuinnarsuugaani kiisaana nunamut qaqikasillartoq. Majuartullu takananngaannguaq taannaqa tamakku avataasersugarpassui tissoqalerput taamaallaat uniartoramikkik. Ullut tamaasa puiserpassuit pisaraat soorlugooq angutitallit qassiinik pequussuallit. Kiviup suli ilaginiarlugit aamma kingulini puigussaaramigit ilaanni arnartani oqaluffigilerpai: Ungagigaluaqaassi, aamma pavani ilagisaqarama puigussaarakkit ornissavakka. Arnartaasagooq erligigaluaqaat. Kiviugooq tunummukarami kingornalugooq avammukaraluarminani. Oqaluttuartoq Jaakuaraq Nuummiu. 1999-imi immiussaasoq kalaallit oqaluttuatoqaat aallakaatereerparput Steffen Hallmannip atuffassissutigigai Amaarsiniooq aamma Kivioq.